futu. Ka ʻoku ou manatu au he taimi ko ia. ʻE loi te mo. Ko e tokoni ʻa e faifekau ia ʻi he siasi ʻo e kau Kālani ko Lā. Pea ʻi he taha, ʻi he fakataha ko eni ʻa e fakatoukatea, naʻe lave ai e toketā ko eni mei he World Council of Church. Pea ne pehē ʻoku mamaʻo ia mei ʻapi pea ʻoku ne ongoʻi ʻaupito ʻene misi ʻa e ngaahi fakatahaʻanga pehē. Pea naʻa ku fai ki lea pea talaange, I identify with yourself. Ko e feituʻu ko ē naʻa ku kamata ngāue ai ko Kololatō, houa ia ʻe 14 fakaʻuli mei ai ki Sōleki, pea houa ʻe 8 ʻi Teniva ʻoku ʻi ai ko ē kitautolu. Pea naʻa ma ngāue maua se ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ko e kau faama pateta ʻi mukai. Pea ko e feituʻu ko ē naʻa ma fakasele ai mo Poa, ko e ua ia ʻo e pateta lahi taha ʻi ʻAmelika, ʻoku nau supply ʻa ʻAmelika ki ai taha. Ko e masi tautau pē mo Poa, sio pē ki he pateta. Ka mo ne lau ka mo tani to e tā. Ko lave ana ko mo ua. Again, fakafetaʻi ʻo koto e kau ngā kau. I'm a first time ke u kau mai ki he fakatoukatea. Pea, ʻo lele mai ʻo sio, pea te u foki ki hoku vāhenga. Pea ko e te u feinga pē he next year. Te u ʻasi mai, te u ʻasi mai mo ha toko ua pe toko tolu mo mau ai. Fai ko ē ʻa e vavae malanga, naʻe ʻikai ke u fakakaukau au te u vavae malanga. Ka ʻoku ʻi ai pē ko e kau he vahevahe pea u fakakaukau pe ko e hā ha kiʻi fakakaukau ke connect ʻaki ʻa e fakataha ko eni ʻa e fakatoukatea pea mo e malanga mo e lēsoni ko ē ʻaho ni. Pea malanga ai ke fakatoukatea ʻa loto mo. Ke tatau pē ʻa e tau meʻa ʻoku fai ʻi tuʻa mo e meʻa ʻoku fai ʻi loto. ʻIkai ke toe kehekehe mo e fakaʻaho fakatonga pē tā ki langi, tā ki ʻuta, tā ki tahi, tā ki fē. Pīsope naʻe fakaʻaho ko e tau. Fakaʻaho ko e malanga ko ē ʻo e huki ko ē ki fakatoukatea. Ka naʻe lea tangataʻeiki ʻo ne pehē, let's pray what we say and we say what we pray. ʻAi ke fakatoukatea ʻa loto mo. ʻE kau Nuʻusila. Fakakaukau au ke tau hake he kiʻi holo, he ko moutolu ʻi Nuʻusila. Kau lau meʻa ko e kau folau ʻi he kau Nuʻusila. Fakatoukatea, ke tatau pē ʻa tuʻa. Malanga ki Henderson ʻanenai. ʻOku ʻi ai ha kau Henderson ʻanenai? Te fai ʻenau hiva, ko e tuʻu mai mei mui ʻo fanongo ʻenau hiva pea pē, ʻikai foki ke u pehē. Ko e hiva ē ko ena ʻoku totonu ke tau ʻasi tautolu ke fai hiva ʻanai. ʻOsi e malanga pea mau ō ke nau kiʻi talitali. ʻE toki fakahoko mai e setuata fekau ka ta fakamolemole. Ko e mau kiʻi mālie ʻa mautolu ko e kiʻi mālie fakakopu. Ke tuku pē ia ʻi heni. Pea u toki tuʻu ʻo fakaʻosi ai ki he ava pea ʻe kotu. Kapau pehē ʻetau sai heni, huanoa ē kapau tau ʻasi te u fai lānai. ʻAi ke, pau tāne, fakaʻamu ke mou kau mai ki he polokalama ʻa e Fakatou Kate. He ko e ʻuhinga ia naʻa ku ui ai mahalo ko e Fakatou Kate ʻa ke tā ʻi tuʻa, ke tā ʻi loto. Tā ki ʻolunga, tā ki lalo, tā ki fale, tā ki fale. ʻAi pē ke tatau. Kae ʻoua ʻe kehe ʻa e failotu, pea hua pē ki tuʻa he ʻoku kehe. Ko e Fakatou Kate ʻa, ʻai ke na pangapanga mālie ʻa loto. Pasa pē ki tano ko eni, tangata faʻu tui mālie ko Henry Paul, mahalo ni mo e tangata ko eni. ʻE taha ʻene ngaahi tohi, pea ne faʻu ai, pea ne talanoa ai, ʻo ne vahevahe mai ʻene tohi ʻo ne pehē. Naʻe ʻi ai ha tangata ʻInitia, ka ko e ngāue ʻa e tangata ko eni ʻo ne ʻalu maʻu pē ki he vaitafe he ʻaho kotoa pē, ʻo fai ai ʻene meditation. Fai ai ʻene kiʻi lotu mo ʻene meditate pē he veʻe vaitafe. Pea ʻi ai e ʻaho ʻe taha, ʻo tonga ko ē ʻene tau ko ē veʻe vaitafe, tafe mai ko ē vaitafe. ʻOku sio atu ʻoku haʻu, ʻoku kau mai ki sikopio ia ʻi he haʻu. Pea ala atu ʻa e faifekau ia ko eni ke ne fakahaofi ʻa e kiʻi sikopio. Pea sting he sikopio ia ʻa e tangata. Pea ʻohovale ʻa e faifekau he vevela ko ē naʻa ne ʻai ko e kiʻi ala, pea ne hako tuʻo ua ʻe he sikopio. Mo e paasi pē ʻa e tangata tā sio mai, ʻoku kamata foki ke fufula e nima ia ʻo e faifekau. ʻAlu leva e tangata ko eni ʻo pehē, ʻE old man, ʻoku fana fakatapu. ʻOku fuʻu vave ʻaupito ho taimi. Ke ke ala ki ai ke ʻiloʻi kapau pē ʻe huhu koe pea ʻe meʻa ai ho nima. Sio hifo ko e nima ena ʻoku fufula. Sio hifo ko ena ʻe kona ho nima pea faifai pea te hoko ha meʻa ke mālōlō. ʻE tali mālie ʻa e faifekau ko eni ʻo ne tafoki ʻo pehē ange ki he tangata. Neongo ʻa ʻene ngali kehe mai mo e ngali ʻikai ke matamatalelei mai ʻa e sikopio pea mo ʻene huhu au mo ʻene sting au ʻo pula ho nima. Ka ʻoku ʻikai ke fetongi ai hoku laumālie ke u seili ʻa e sikopio ko eni ke ne moʻui mei he vā. Palesiteni, kau mai e Pule Fakavahe, pea mo e tokoni, mo e kau ngāue kotoa pē ʻo e Fakatou Kate. Neongo ʻene ngali fēfē ʻa e kamata ʻa e Fakatou Kate, ka ʻoku ʻikai ke puli ai ʻa e kaveinga pea mo e folau mape ʻa e Fakatou Kate. Ke tau seili. Naʻa hoko ʻa e polokalama ko eni ʻo e Fakatou Kate ke hūfanga ai ha kaitokolahi. Mau lele mai, mau haʻu au mei homau vāhenga ʻo ako e meʻa lahi ʻi Nuʻusila. ʻA ia ko moutolu ʻoku mau sio mai ki ai, mau would like to ke mau toʻo homou ngaahi resources ke tokoni kia mautolu. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia pea mo e fiefiaʻanga ia ʻo e Fakatou Kate ʻa tautolu ko eni kakai fakametotisi ʻAmelika ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. Ke tau share ʻa e ngaahi resources ko ē ʻoku tau maʻu, tau ako ai. Pea ʻi heʻetau ako ko ē ai, pea moʻoni leva e lau ʻa e tivosini ʻa e tangata ko eni. ʻIkai ke mau toe tokanga mautolu pe ko e hā fua e meʻa ʻe hoko. He ʻikai ke toe lava ke toe change e mapulau ia ʻa e Fakatou Kate. Kuo pau pē ke ngaholo ke lele ʻa e vaka. Kāinga Nuʻusila, ʻE kamata e fakatuʻu katea he taʻu kahaʻu te fai mai pē ki hē. ʻE fokotuʻu mai e ngaahi pule, ʻikai ke toe fai ha lotu he kamata. Te tau kiʻi hulohula. Ka ko e meʻa ia ko ē ke mou ange ai, ka mou ange ai ke tau hulohula he pō feʻiloaki. Ka ʻoku ou tui au hoko ʻa e ngaahi faʻufaʻu pehē, ke tau change to something else that will grow and edify everybody. Ko e hā leva ʻetau kei nofo he meʻa ko ē, kae toko tolu, toko fā pē kuo ʻalu. Ke ka mau tapu ʻa e hulohula ia. Ko mau ko e tapu ia, ko e tapu ko e fasi. Ka ko e kai ka nau, ʻa e pīsope ʻa e toe tuli ʻa e kahuna, pea mo Saia, pea ko e tuli pē mautolu, mautolu. ʻA hono fakakātoa. Talamonū atu, Palesiteni, ki he ngāue ʻoku fai, pea pehē ki he Pule Fakavahe, pea pehē ki he tokoni. Kau faifekau kotoa pē ʻo e vāhenga ko eni. ʻOku fakakoloa ʻa e mau ʻasi mai. Pea ʻoku ou kau fakataha au mo e toketā mei Switzerland. Ko e taimi ʻoku ou ʻasi mai ai mo hoa ma foki Salt Lake, ʻa ia ko hoa ʻe 14 ʻi Fakaʻuli. Sai ke ua ko e toketā foki ia ko e maile ʻe taki tamano fiha ʻe foki mai. Pea ko e maʻu ko e taki kai, ko e pule ai. Faifekau, mo kai e manioke mo e puaka meʻa ko mo foki pē ena ke pateta pea mo e laise. Mo e poa. ʻO fakafetaʻi ʻoku mālie e māfana ʻa e pō hiva ko ē. ʻAmu ange ʻa e malimali pea mo e talitali kimautolu. Talamai kau Henderson, fika, ʻe ʻalu e fia, kutanga meʻa hoko. Ko kula eni mahalo ʻe tolu pe fia. Pai mahalo kula, ko e māsima, ko e sōsisi, ko e, ʻi ke ko tā. Ka naʻe toe ʻosi e lotu e kina ʻeiki ko hono taʻu 72. Pea ʻosi ko ē lotu ʻi Pautā, mo ka ko e mole te kua. ʻAi e ʻū kula ange mai ki he ʻeiki. Ka ngalo ia au ko Loni pea mo ke nau foki ange, ka ke mai ke siʻi ʻalu. He ko au ia te u hanga au ki Tonga, te u folau au ki Tonga. ʻAi ke ka mo fakatoa fakamāfana. He ko hai ʻoku tau ʻi heni, kapau ʻe fakatoukatea ʻa e anga ʻetau ngāue, mo ʻetau fakakaukau, mo ʻetau tui ʻOtua. And nothing can stop us. Taha pē ʻetau fakakaukau. ʻE hoko ʻa e fakatoukatea, ʻetau laka mo ʻetau. ʻE ʻi ai haʻatau māvae, mālō e hiva mālie. ʻE Siaosi. Ko hoʻomou tama faitā foki ko Siaosi ko e fakahingoa ia kiate au. Ka ko hanga ko e longo ko e kiate au, ʻoku ui ia ko Siaosi Faitā. Faitā, ʻoku kole ange ke pule mo e meʻa ma faitā. Ko ʻene ngata ia ʻaho ni, ʻoku toe ui ko Siaosi Faitā, ko Siaosi Faifekau. He ko e faifekau tonu ke ui ai pē ko Siaosi Faifekau. Toki ʻalu ki mui ta ko ena ui ko Siaosi Tumupuaka. Ka ko ena ui ko Siaosi Tumupuaka, toe tuku pē ʻa e nofo pē mo e ua ko ena ke tuna ko ke tau kai. Fakatoa. Pea ʻi ai na ka ui ai. Ko e lele mai ko eni pea fetaulaki ai mo tuofefine. Ko Susana, ʻoku ma kāsini pē, tatau pē mo Sa. Hoko ʻa e ngaahi pata pē eni ke te lele mai ai ʻo ʻilo. Sa ko e fāmili. Talamai Siaosi ke mālō ka hawa sana e ka mai kau, ka tau. Ko Paula ʻo feʻiloaki mo e fāmili. Naʻa ko ʻeku lele mai te meʻa. ʻO fanongo malele ʻo ʻave au ka fanongo ki heʻene lea ko e Falaite, tokoni kia tautolu kau Tonga ni pea ka sana. ʻOku kau ena ia ʻi he ministry fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ko e ministry pē kakai ʻoku malanga. Ministry ʻa e taha ʻo ngāue ka sevāniti, ko e ngāue kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku tatau pē mo ʻeku ʻilamutu mo Siaosi. ʻIkai ke mau mei sio mautolu ki hoʻomou fakatoukatea he taʻu kuo ʻosi, ka ko e mau sio he vitiō. Ko tautolu pē ʻoku tau sio heni, ka sio ʻa māmani kātoa ia he pō ni ʻi he vitiō ko ē. ʻOku ou fakamālō ai Siaosi. Mau foki atu ko eni, ʻe talamai ʻe nautolu pe ko fē fua ʻo pula mo e meʻa naʻe.